Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Ketua Pembangunan Masjid Darussalam, dalam hal ini tomatoakki Bapak Mustari, SP, MP, tomatoakki juga merupakan Kasubag TU Kemenag Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama atau yang mewakili, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Danramil atau yang mewakili, serta hadirin wal hadirat yang tentu tidak bisa saya sebutkan persatu, upakarajaki nasaba arajangetta, upakalebbiki nasaba alebbiretta, malebbiki nasaba engkaki patuoi sunna'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marajaki nasaba engkaki patuoi agama asellengengnge. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah dipersilahkan naik ke mimbar ini, samanna sedding, ya, tassele-selekka. Magi tassele-seleng, ya, wallupionna bici i Pak Ketua Pembangunan makkeda, engka nagi palengekka tello. Apa cappuni tau ita telloe, yoloku e. Iya. Iya. Ya, memang telur maulid itu punya keberkahan khusus. Punya keberkahan khusus. Ya, biasa ya, meloka nawa-nawai, de nattama akkalekku. Magi je na de tamalli tello sira, tarangi ko bolata tanre nata, de gaga gangguki. Manengka tello amulukungnge simelo yallagai? Coba gare tapikkiriki. Idi mato malli telloe, idi mato rangi telloe, idi mato belo-beloi, idi mato siladde bawa lo masijie, lettu masijie, idi mato mallaga. To? De natama akkalengnge narekko akkaleng biasa melo ripake. Tapi yang namanya kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apapun yang berkaitan itu, kita selalu yakin dan percaya ada keberkahan di situ. Engka barakka nataro koro. Iyanaro passabarenna yallagai tello ammulukengnge. Belum tentu matu yanre maneng, tapi saya husnuzon, akko engka mala tello lebbi dua, nullero kapang nengngerangi bali bolana, de nalo mammaulu. Ya. Ya. Kita harus selalu husnuzon. Jamaah dirahmati Allah. Ya, tadi disampaikan yang melakukan maulid 90%, ya, kurang lebih 90%, berarti engka ko kampotta de nammulu. Ya, kita itu sebenarnya tradisi Nahdlatul Ulama tidak jadi masalah akko de tammaulu. Ya, tidak jadi masalah. Elena tu itu biasa ro de nammulu, napermasalahkangi aga yang kerijama. Ya. Namancaji persoalangnge, ya, najello lampeki idi mammulu e makkeda bid'ah. Hati-hati ki nakko jello lampe itu maka bid'ah, aga cappana bid'ah, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna pelaku bid'ah tama maneng neraka. Kesimpulanna aga? Sininna to engka hadere mammulu konrongnge to lise neraka maneng matu. Iyaro, narekko iye melo ritang, narekko iye melo ripahang, tapi ternyata bukan itu. Iya. Bukan itu. Tidak dipahami. Idi to ammengnge tabe taperjangka dampa ako tanyaki pakkapala akorang, ya. Tanyaki pakkapala haddese, ya. Aja mata maladde matempo, jangan terlalu sombong menunjuk orang ahli neraka. Karena kita sebagai orang awam, dalil kita adalah apa yang dilaksanakan oleh anre gurutta. Iya. Aga najama anre gurutta, iyanaro mancaji dalleleta idi, nasaba de namungkin najama anre gurutta narekko de gaga dallelena. De namungkin najama. Ya. Naseng ammulukengnge bid'ah berarti tapatama anre gurutta Sade Sengkang, pendiri As'adiyah, neraka. Tasengngi anre gurutta Kali Sidenreng to lise neraka. Akko to makkedaki ammulukengnge bid'ah, nasaba anre gurutta de nangka nattiang ammulukengnge. Iya, anre gurutta Ki Haji Ambo Dalle Mangkoso de nangka nattiang ammulukengnge, berarti tapatama anre gurutta neraka. Anre gurutta Dau Ismail Soppe de nangka nattiang mammulu tauwe, anre gurutta Junaidi Sengka de nang, anre gurutta Junaidi Bone de nangka nattiang seng ammulukeng. Iya. Luar biasa ini. Ya. Kesimpulannya, kita tidak melarang orang dan tidak menghinakan orang yang tidak melakukan maulid. Ya tomi to elena biasa permasalahkangi aga engka rijama. Perlu kita pahami makkeda anre gurutta. Makkedai sahaba'na Nabitta, sahaba' mareppena Nabitta, nigaero Abu Bakar As-Siddiq. Siapa ini Abu Bakar As-Siddiq? Orang yang dijamin masuk surga. To engkai itanggungi ko Nabitta makkeda tama suruga iye. Aga naseng pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Nigi-nigi tau mabbalancangngi waramparanna siddi dirham ri acara ammulukengnge, kana rafiqi fil jannah, sibawaka matu lessuruga. Siaga memang ji angke'na ro seddi dirham, saya lihat di Google, 1 dirham sekarang kurang lebih 4.200 rupiah. 4.200 rupiah sekarang nilainya 1 dirham. Nah, siaga ellina telloe, Bu, ah? Siaga ellina telloe siddi? 2.000 rupiah. Iya. Berarti ko 4.000 dua tello. Jadi rekko melo ripabbettuang iya haddese'e, werekkadanna pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhaman fi qiraati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam," nigi-nigi tau bawa dua tello ko acara ammulukengnge, kana rafiqi fil jannah, sibawaka matu itauwe ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dua mi tello. Na alhamdulillah, jamaahna Masjid Darussalam Baranti, de to magaga wita bawa tello dua bawang. Rata-rata wita tassira. Ya. Ya, rata-rata banyak. Ya, tidak apa-apa, semakin banyak telur kita bawa, berarti semakin tinggi nilai sedekahnya. Iya, pede maloppoi pantengnge tawawa ko masiji'e, pede matanrewi appalatta lolongeng, apalagi matu itu pantengnge tarengngi paccaramae. Mappakko. Iya. Iya. Ya, Pak, idi mo tabbawa, mangana ki idi semelo bawa madde. Ya. Ko idi nabbawa lo masiji aja na tanawa melo sibawa madde. Tarengnge tu poleta. Ya. Itu yang disampaikan. Berarti ini ada jaminan dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang merayakan, orang yang memperingati Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, ya, kita nanti akan dihadiahkan surga. Dihadiahkan surgana Puang Allah Ta'ala. Na tentu iya maneng na maladde dennuang idi rupa tauwe, aga iyaro melo manekki muttama surga. Iya. Kemudian saya mau sampaikan sedikit, aga mabiasa ribawa ko masiji'e, itu bagian daripada syiar, bukan syariat. Ya, saya selalu ulangi ini, apa biasa salah paham tauwe, kalau kita mengatakan, ya, bawa telur, bawa bura, bawa sokko, bagian daripada syariat, berarti beragama itu telur, beragama itu bura, beragama itu sokko. Nah, tennia bagianna syariat e, tapi ini bagian daripada syiar. Aga yaseng syiar? Promosi ero, cara untuk berdakwah, cara untuk memperkenalkan agama Islam. Apa engka tu paseng natampu koro, ya, magi tomatoatta napile tello, pa tello e, tellu lapi metto, engka olina, engka putena, engka ulaunna. Ya, Islam itu juga dibangun atas tiga prinsip, prinsip Islam, iman, dan ihsan. Aga riaseng, ya, orang yang Islam disebut sebagai muslim, akko sellekki, yasekki muslim, niga yaseng selleng narekko massempajakki, masyahadakki. Kita disebut orang Islam, orang yang sudah syahadat, tapi de nengka namassempajang, berarti belum sempurna Islamnya orang ini. Kenapa? Karena meninggalkan rukun Islam. Ya, wedding jaji matu massempajangngi nakia de namakanja ateke'na, de namakanja akidahnya. Maka ilmu yang kedua yang perlu kita pelajari, prinsip iman, ilmu yang pelajari iman disebut ilmu akidah. De gaga makuasa ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mappajeppa ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mabbere lasa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Inilah akidah yang betul. Iya. Apa ako tapahangi makkeda engka mappajjappa, engka mabbere lasa ri lainna Puang Allah Ta'ala, berarti masolangi tu akidae, masolangi teppe'e, ko makkiro. Iya. Maka perlu diluruskan, orang tua kita ini membawa telur, ingin menyampaikan pesan ini. Yang ketiga, putena tello'e, iyanaritu ihsan. Ya, ilmu yang mempelajari ihsan biasa juga disebut dengan ilmu tasawuf, yarega pattasawufe, mabbicara hakekeki. Ya. Ini hanya saya sampaikan alasannya. Kita tidak akan mengkaji lebih dalam apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Yang jelas, nabawa tomatoatta engka paseng melo napalettu koro. Kemudian jamaah yang dirahmati Allah, bawai tomatoatta bura loka. Magi tomatoatta bawai bura loka? Nasaba iyatu lokae narekko tuwoi de nangka namajjekko, selalu naik ke atas, selalu lurus. Begitulah kata orang tua kita, nala sennu-sennungengngi mammagi-magi ammulukengnge kita mampu menghidupkan salah satu sifat terbaik Nabi, yaitu kejujuran yang tinggi. Nabi itu adalah orang yang al-amin, orang yang terpercaya. Melo napatuo. Ya. Jadi sebenarnya mega laingnge wedding nabawa tomatoatta, tapi napilei ya lokae. Ya. Nala sennu-sennungengngi senna ero. Ya. Dan kebetulan hari ini ceramah juga di Sengkang. Ya. Dena pada ade-adetta di ko Sengkang, tradisi di Sengkang itu tidak ada bura loka. Ya, degaga turuntu ko Sengkang bura loka. Ya, aga pele ko Sengkang. Apa ko Sidrap, Sidrap mettomi bawang ka bura lokana. Ako Sengkang ki mammulu degaga bura loka, naki bura otti. Ya. Otti mi bawa taruntu kor. Dega. Siladaki melo mali sanggara loka degaga ibalu ko Sengkang. Ya. Ko mettomi bawa Sidrap. Ya. Yang kedua yang dibawa orang tua kita adalah, de nangka nasileppessai tu tomatoatta narekko mammolu'i, bawai sokko, iyaro sokkoe nataro ko yawa. Telur itu digantung, ya, ditancapkan di bura loka, ya. Kemudian di bawahnya itu ada sokko. Engka sokko koro, aga katana tomatoatta bawa sokko, nasaba itu sokkoe marape yaregga makanja assiddi-siddingenna. De napada berre, biasai tabberre-berre narekko pura nasu. Ya, pede tabberre-berre pada ipoji manrewi, tapi ako manreki sokko na tabberre-berre, majai anre. Sokko itu mara assiddinna. Jadi napasaki tomatoatta, narekko meloki patuoi prinsipna imangnge, prinsipna teppe'e, prinsipna agama sellengnge, prinsipna ihsangnge, ya. Di atas keluhuran akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, massiddi-siddipi najaji. Makkupiro najaji? Akko de namakanja assiddi-siddingetta, ya, muni maga batena panitiata melo mebbu acara ammulukengnge tapi degaga jamaah melo hadir, de to najaji. Mui makkeda panitiata, orang yang hadir di tempat ini akan diberikan sokko. Iwerengngi tello, de nahadir. Ko de namakanja assiddi-siddingetta. Maka akhlak Nabi, ya, agama Islam bisa hidup akko massiddi-siddiki idi pakkampongnge. Massiddipi najaji. Ya, jemaah dirahmati Allah. Kemudian kita mau lihat akhlak dan adab Nabi. Silengettu ade-ade'e, yarega adab dengan akhlak. Iya, silengeng. Akko mabbicara ade'ki, Batena Nabitta manre, batena Nabitta minung, maraga batena Nabitta matinro, maraga batena Nabitta moto, maraga batena Nabitta messu saliweng bola, muttama bola, cemme, dan seterusnya. Ade-ade asenna iyaro. Tapi akhlak itu bagaimana perbuatan Nabi. Iya. Bagaimana Nabi ketika bertemu orang, pekkui carana Nabitta menghadapi benena, anakna, atau polena, itu bagian daripada akhlak. Tapi ada, iyanaro onna mabiasa irampengekki. Tapi ini juga kedua-duanya perlu kita pahami. Apa ko mabbicara ade anreki, idi lagi ko tana Ogi. Biasa ladde wengkalinga tomatoakku makkada, "Aja lalo muanre nakko de mabbaju, bagian daripada adab." Ternyata mappakalebbi, Nabi juga seperti itu. Betul-betul menghormati makanan yang ada. Apa tandanya? Nabi itu, ya, tidak pernah memulai makanannya kalau tidak dengan berdoa. Karena dalam doa itu ada keberkahan. Ini anak-anak yang sudah dapat telur, apa doa sebelum makan? Bismika Allahumma ahya wa amut. Ya, cocok nih, Nak? Cocok nih, bismika Allahumma ahya wa amut. Iya. Oh, doa sebelum tidur. Ya. Aga memang, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Kalau ada yang tahu artinya anak-anak kita, saya kasih hadiah. Kalau ada yang tahu artinya "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar," saya kasih hadiah. Mau bahasa Indonesia oke, mau bahasa Bugis oke. Engka ga? Degaga? Ya, ya. Ya, kalau tidak ada berarti masuk kembali. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Eh Puang, tapabbarakkai sininna dalle'e, yarega pappedalle engka tawerekka, wa qina adzabannar, pabelaika fole ri apinna neraka. Nasaba itu neraka engka mallahereng, neraka lino asenna, engka neraka ahera. Ya, ero mallaherengnge ko lino, akko manreki aga-aga, purana yanre gagai, mapeddina wettangnge, purana yanre gagai, tajjamba-jambakki. Aga bahasata ko jamba-jambakki, JL-JL. Joli-joli. Ya, mai ko joli-joliki, ya, berarti bisa jadi tidak ada keberkahan di situ. Degaga barakka, makanya Nabi menganjurkan, kalau mau makan, jangan pernah melewatkan untuk berdoa, "Allahumma barik lana," eh Puang, werekki barakka. Ya Allah, beri keberkahan fima razaqtana, atas rezeki yang Engkau berikan. Ya. Kemudian Nabi ketika makan selalu menggunakan tangan terbaiknya. Apa itu? Nabi selalu menggunakan tangan kanannya. Lima ataunna napake Nabitta. Kemudian setelah Nabi makan itu, la'iqa asabi'ahu tsalatsa, Nabi setelah makan menjilat tangannya. Nalepe ero tellu kareme limana Nabitta. Kenapa tiga? Magi na tellu kareme lima? Nasaba ero ko Ara anrena de napada anreta. Tennia berre nanre tai koro. Ya. Roti rata-rata, ya, ko manre roti, tetta tellu, apa makalelle tu manreki roti, tappa i karemmo i. Ya. Ya. Dalam hadis ini berarti Nabi itu pakai tangan kalau makan. Tapi bukan haram orang kalau makan pakai sendok, apalagi kalau makan, ya, makan coto. Maka tuata, maka dikipettu sunnah Nabitta, manreki coto tau meloki karemoi. Ya. Kenapa Nabi itu menjilat ketiga jarinya? Ya, "Fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah." Karena kita tidak tahu di mana Allah simpan berkahnya makanan itu. Bisa jadi berkahnya makanan itu ada pada tangan. Wedding jaji iyaro barakka ki kareme-kareme limatta nataro Puang Allah Ta'ala. Bisa jadi berkah itu, makanan yang berkah itu ada pada makanan yang jatuh. Ampai iyatu anre gurutta Yunus Martang, Sengkang. Ya. Akko engka nanrena taddenne, ketika anre gurutta pergi pengantin, nataddenne nanrena naittei nabissai. Dibersihkan, kemudian dimakan. Kenapa? Bisa jadi di situ berkahnya. Wedding jaji koro monro barakkae. Ya. Apo idi? Ya, loki bottingnge mala nanre pada buluna allakuang, de topa nulle cappuri. Iya. Nanre siseng, oke, makeddo nanre de pabbotting. Iya. Ya, harusnya akko masiriki mattamba, masiri tokki massesa. Magi na ko loki acara-acarae, ya, me ipabbulu, ipenne, pa masiriki mattombo, masiri siki mala. Iya. Harusna masiri tokki massesa. Harus masiri tokki massesa. Iya. Na de toje tu naccaki punna gau'e narekko meloki mattamba. De naccaki. Ya, makalellemmi seddi pappaneddingnge, yoki solo mattambaki. Ya. Ya. Kemudian Nabi kalau makan, selalu makan apa yang dihidangkan di depannya. Iya tomi engka ko yolona nanre Nabitta, de napadi di sesa lorong limanna. Engka to tau de nalorong limanna, nekia kedo pajjello'na. Iya, alekka iyaro. Iya siro. Iya. Iyaro naseng bonangkae na, kata risallangnge, indo beppae. Jokka acara bottingnge, tuda yolona bosarae, iya mani namadde, nacoba maneng lise'na bosarae mappammula sebbela tau, lettu sebbela bio. Iya. Maddoko topa. Iya. Apa iyatu makkunrai sesa nala kesempatan metto narekko engka bali bolana punna acara, namappabbotti bali bolana, tappa libur toi mannasu. Iya. De nakkua ibu, ah? De nakkua. Iya. Libur mannasu ko mappabbotting bali bolana. Iya. Aga napanrengi anakna, aga napanrengi lakkenna, mapparurui. Ya, bayangkanni narekko dua tau melo napanre, lakkenna sibawa anakna, berarti dua penne nala, kali tiga sehari, enneng penne, iyaro ennengnge siaga, sitengnga losing. Akko duangngesso napanre anakna, duangngesso napanre lakkenna, berarti silosi penne. Wajar memang je tedde pennena punna gau'e. Iya. Makanya de nangka paguruntu to maccera bola, de gaga gana tedde, teddenni siru, teddenni oringnge. Na de je tu namabela to malai, ko tanna bali bola, ta sumpu lolota, iya mitu. Iya. Nabi makan apa yang ada di depannya. Ternyata ada keberkahan, nigi-nigi tau manre aga-aga, iya tomi engka ri palennekeng, iya tomi engka macau ri alena, to bangsana iya tu malampe sunge. Berkahnya. Kemudian Nabi itu melarang makan dalam beberapa kondisi. Pertama, Nabi itu mengatakan, "La ta'kulu muttaki'an." Jangan engkau makan dalam keadaan bersandar. Aja lalo manre sanre. Nabi melarang kita sandar. Yang kedua, jangan makan dan minum dalam keadaan junub. Ajunukaki aja to manre, aja to minum. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim, narampe anre gurutta, nigi-nigi to manre, nigi-nigi to minum, sementara ajunukangi to bangsana iye makunru dalle'na. Kemudian yang ketiga, Nabi melarang kita makan dan minum dalam keadaan berdiri. Naekiya perlu pahang, ipapahangki makkada, ketika Nabi melarang dalam konteks ini, de tomma tu to madosa, narekko manreki tettong, narekko minungki tettong, naekiya de'mi tu tapatui sunna'na Nabitta, ya. De'mi tu taccinrole Nabitta, ya kita tidak dapat dosa. De to madosa, nasaba makerroi. Ya, ini makruh. Ya, banyak hal-hal yang, ya, perlu kita pahami dalam persoalan ini. Ya, kemudian Nabi itu sebelum makan selalu mendahului dengan meminum. Minum tosi Nabitta, nappa manre. Nah, setelah Nabi makan tidak minum, ya, natajengi jolo beberapa saat. Magi? Ternyata itu dapat memperlancar proses pencernaan. Ya. Mega tonga je tu makkokkonge lasa, iyaro lasa pole ku anre. Manre canggoreng, tappa mangittu uttuna. Magawi? Iya. Asam urat. Ya, manre bembe cedde, tappa mangerre cekkonna. Magi? Matanre tekananna. Ya. Minummi kopi, kopi susu, tappa oleng. Magi? Matanre gulana. Ya. Maka carilah keberkahan dari sini. Kita hidupkan apa yang dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Ya, tentu ini bukan hal yang sulit. Naki abiasa-biasa ngenge. Ya, abiasa-biasa ngenge mikku he. Ya, jemaah dirahmati Allah. Tadi soal Nabi makan dan minum. Banyak sunnah-sunnah, banyak bagian daripada adab-adab yang lain yang punya rahasia di dalamnya. Salah satu di antaranya adalah, ya, Nabi itu masuk kamar mandi selalu pakai kaki kiri. Ternyata dokter meneliti kaki kiri itu hubungannya dengan paru-paru. Na iyaro aje atauwe hubunganna sibawa jantungnge. Makanya ada orang masuk kamar mandi, ya, jantungnya kerang, nasabari makkeda, "Eh, maja pappaneddikku, mate ilaleng WC." De nasetang-setangeng, tapi karena jantungnya itu kaget. Tonaro passabarang ko cemmeki napagguruki tu Nabitta, ko cemmeki bolloi jolo ajeta. Ya. Aja tappa bolo ulutta, ajeta jolo. Purasi ajeta, menreni ko salangkatta sebelah tau, baru sebelah kiri. Setelah itu diamkan sejenak, messu matu pellai, hawa panas itu keluar. Hawa panas keluar. Na iye pellai harus messu iye pellai. Setelah keluar, kurang lebih 10 detik lah. Messu pellai, nappani ibolo ulutta. Siapa yang mandi, langsung menyiram kepalanya, bangsana tauwe biasa, masija ladde keropos. Malolo mopi, de'na nulle tudang tammitta, nattama masiji e sanre settoha nasappa. Tabe taparjangka, dampa pade. Tennia to, to malolomi wasa, engka to malolo, de'na nulle. Tette mani sanre. Apa ko umuru e metto na melloi. Ya, nasa tomatoatta. Cinnai mani mega. De'ni gaga pakkullengnge. Nah. Apa engka metto malolo mopi umuru'na, nattama masiji e, sanre to, de'na massipa pappanaddinna, akko de'na pallempu ajena. Ya. Bisa jadi mungkin caranya itu gaya hidupnya yang tidak bagus. De'na makanja. Sehingga keropos sisenna. Cepat sekali remuk tulangnya. Musija. Ya. Inilah yang diajarkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sini teman-teman lebih kingkir Mesir Allah Ta'ala. Ya. Nabi ketika masuk dalam rumahnya tidak pernah lepas dengan doa. Apa akko pole saliweng bolaki, natamaki ilaleng, natania je tu idi bawa pole. Ada orang yang ikut. Dia meritai, siapa itu setan? Iyanatu biasa runtuki bola, nattamaki ko bola, majasa di pappanadding, mapengnge ni maga ni aja. Muni maka kencanna kipas anginna de to na melo tenna pappanaddingnge. Ya. Bisa jadi rumah itu tidak ada keberkahan. Magi punna bola ko engka takkapo de mana nangka nabbere selleng. Ya. Nattama bola de mana nangka nabbere selleng. Ya. Rumah yang seperti ini maka hawanya, auranya tidak bagus. Ya. Jangan jadikan rumah itu seperti kubur. Aja tapancaji ro bolata pada kuburu e. Ya. Ucapkan salam kalau masuk. Karena dalam hadis sampaikan, "Idza dakhala ar-rajulu baitahu, fazakarallaha inda dukhulihi wa inda ta'amihi, qala syaitan, la mabita lakum wa la asya." Makkeda Nabitta, nigi-nigi to tama ilaleng bolana, napasabbimi asenna Puang Allah Ta'ala, menyebut nama Allah ketika dia masuk, dia menyebut nama Allah ketika makan, makkedai punggawana setangnge, "La mabita lakum wala asya." Acilakangeng maneppa tu iko mennang, de' nagaga onroammu mabbenni, de' nagaga anremu. Kesimpulanna, akko tamaki bolata, de' to mabbere selleng, berarti engka setang mabbenni. Akko manreki, de' to marello doang, berarti nabattikki setangnge manre. Itulah sebenarnya kassara'na meyanre, neke halusu'na de' tanre. Apa, aga halusu'na anreta? Iyanaro barakka'e. Barakka'e. De' namallapi juku. Iya, makassara-kassara ro kapang. Akko makkedaka de' namallapi juku, tapi mallapi tai. Aga yaseng? Najambang manami bawang, de' gaga leppang. De' gaga leppang. Kenapa? Tidak ada keberkahan di situ. Ya. Jadi kalau masuk rumah, ya, jangan pernah melewatkan untuk mengucapkan salam, bahkan narekko meloki, ya, malampe-lampe, makanja ko mabbacaki ayat, ya, Al-Fatihah atau Al-Ikhlas sebelum masuk ke rumah. Ya. Sebagai pallawa, pallawa. Keluar rumah juga seperti itu, masuki siri bolata marello doang. Ya. Supaya nanti kita pulang ke rumah dalam keadaan sehat walafiat. Jadi ini tiga adab yang saya sampaikan. Tellu ada-ada, kemudian kita mau lihat juga sedikit sekali. Cedde'pi Pak Budi, cedde'pi soal akhlak Nabi. Pamelona tette 9. Tennaki Pak Bu, apa iya tu addeppu-deppungeng, ta addeppu-deppuna pura Puang Allah Ta'ala. Dua addeppu-deppungeng napoji Puang Allah Ta'ala, aga ero? Addeppu-deppungeng bagewi sara ininnawae. Iyaro riaseng mattakziah. Yang kedua, addeppu-deppungeng engka napoji Puang Allah Ta'ala, maddeppu-deppungekki bagewi nyameng kininnawae. Iyaro riaseng tahniah. Kalau kita berada dalam salah satu majelis ini, addeppu-deppungengnge, maka malaikat itu selalu mohonkan ampun. Makkeda malaikat, ya. Ya. Semua orang yang hadir di sini, malaikat itu berdoa kepada Allah. "Eh Puang, taddampengeng dosana sininna to engka hadere ri Masjid Darussalam Baranti, termasuk onna ero Puang, to engkai mallaga tello." Ya. Makanya, semakin lama kita duduk di masjid ini, semakin banyak dosa yang digugurkan oleh Allah. Iya, pede mettaki tudang ko masijitta Pak Bu e, pede mega tu dosata nalollo Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi sukkuru marajaki narekko tette 10pi 2 upaja maccarama. Iya. Sukkuru marajaki. Pede mega dosa talollo. Iya. Ya, kemudian kita lihat beberapa akhlak Nabi. Ya, saya selalu sampaikan makkeda akko ampi kedona mi Nabitta melo taccinrorai. Dena gaga tau sisala. Apa itu Nabitta to manyamekki ninnawa bahasa Ogita. To manyamekki ninnawa. Engka bali bolana Nabitta. Ya, namelo jamba, ko to yolo bolana Nabitta, najjamba, ko siyolo bolana Nabitta. Mannoko ga Nabitta, macega Nabitta. De nangka macega Nabitta, napaccingi bawang, nabbiami bawang. Purasi? Ya, namelo jambang, yolo bolana si Nabitta nonro, jamba yolo bolana si Nabitta nonroi. Apakah Nabi marah? Tidak. De namacega Nabitta. Ya, bahkan ketika orang itu absen, yarega paja jambang, massappai Nabitta, makkeda, "Kenrosi lao bali bolaku biasa jambang kue? Manengka degaga, manengka degaga tanra-tanra makkeda pura jambang kue?" Makkutana Nabitta, "Naseng malasai surona Allah Ta'ala? Malasai itu tau biasa jambang." Aga naseng Nabitta, "Wah, parellui celleng." Pulanglah Nabi ke rumahnya, napadangi benena makkeda, "Aisyah, ebbuki beppa kaminang makanja'e." Iya. Jajina beppae, nabawangi bali bolana biasa jambang. Lettu'na Nabitta koro bolae terriwi. Naseni melo ipaddiri ko Nabitta, tapi bukan. Nabi tu datang, ya, pakkuru sumange, marello doangengi, marengi beppa. Saat itu, orang itu kemudian mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mateppe'ka, e Muhammad, suro tongekko nasaba tennia to biasa mappakko ampe kedona. Bennengnge idi, Pak, Bu, engka bali bolata, cedde-cedde, jamba siko elo bola, cedde-cedde, jamba siko elo bola, sala cedde sibangkungiki. Iya. Aja na je tamabela, aja tamabela, tanya lagi tau biasa makerek-kerekki, manu'na de lagi bali bola je, cedde-cedde, jamba siko addengnge, cedde-cedde, jamba siko addengnge, namaceki. Manu miro. Manu, apalagi ko tau. Ya. Meloki ceri manu ini tu manu degaga akkalenna. Siladdaki tarukkai esso engka sibaja, tarukkai baja engka sisengadi. Aru. Degaga akkalenna. Ya, makanya saya sampaikan, akko ampe kedona Nabitta melo taccinrolai luar biasa, de nagaga to sisala ri lebo'na tanae. De nagaga to sisala. Luar biasa, apa Nabitta dalam kitab Barasanji itu, "Wa kana sallallahu alaihi wasallama syadidal haya." Ternyata ro Nabitta to matanre siri. Iya. Rasa malunya tinggi Nabi itu. Iya. To matanre sirina, de namelo mala gaganna tauwe. Ya, apa engka tu tau, ya, ko engka aga-aga, ya, anunna tauwe, anunna tau, sisenna anunna tania anunna tauwe, engka tau. To bangsana iye makura sirina. Apa iyaro siri tellung rupa memang, matanre siri, makura siri, tau tedde sirina. Iya, biasa ki runtu tau tedde sirina ko lalengnge. Ako runtuki makkunrai mammotoro, cabbiccang wajunna pole monri fita sulara ilalenna issa makkada warna putih, warna sikola, warna pink, tau tedde sirina bangsana iye. Iya. Ako runtuki makkunrai pada iye, ala laloki kasi tampori pole monri. Natalinge. Iya. Mana tuli tale-tale bahaya ladde. Ya, apa na idi na sesse urane? Iya. Ritai madosaki? Iya. Dene ritai, ya, mappakero? Ya. Jadi, nasesse urane? Ya. Tau makura sirina, biasa to uruntu ko bottingnge. Nigaro? Biasa engka makkunrai ko bottingnge. Bisa makkalelena ga punna acara, tania gele punna acara puraku maccarama nalami. Permisi dulu Ustaz, saya juga mau menyanyi. Makkelongngi, aga nelong? Cidda-cidda gerri, cidda-cidda gerri, lupa, lupa. Samanna melo maruttu panggungnge nasaba taggottanna dua bulu. To bangsana ye makura sirina. Makura sirina. Nabi luar biasa, to matanre siri. Suatu ketika Nabi itu berdiri, ya, sibawai sahabae ri wili lalengnge, miring angingnge, sampai betisnya Nabi itu kelihatan. Pita ro yase'na kaci, pita yase'na bitina Nabitta. Macella tappana mai, na mabbara tappana Nabitta masiri i. Bitina mi bawang. Apa umma'na Nabitta, poppanna napaita. Na de mopa namasiri. Ya, poppanna napaita de mopa namasiri, natala, natala. Ya. Ya, kada maressa ita poppanna manu'e na poppanna makkunrai makkukku. Ya. Odi jaji de sirita ko tattane de siri tiri bulata ibukka HP engka sipoppa menre. Bisa jadi dosa itu bukan karena keinginan kita, dikirimin orang lain. Namabbukkaki HP, tappa engka simubba. Ya. Engka simubba. Makanya sekarang, ya, i HP wedding jaji natiwiki madeceng, wedding jaji natiwiki masalah. Ya. Wedding jaji natiwiki masalah. Banyak rumah tangga bermasalah gara-gara HP. Ya. Meloka taneki jolo, Ibu. Ako meloki matinro, aga takarawa? HP. Motoki aga takarawa, aga tasappa? Meloki jokka, agatta tasappa? Tai. Biasa mo takarawa-karawa lakketa konni. Itu ni. Apa iya, Pak? Jarang metto ukarawa HP narekko meloka matinro. Jarang ukarawa HP ko meloka matinro. Motoka matu, tania HP ukarawa. Tappa beneku, maka kenro mono tataro HP-ku. Apa elena taroi? Iya. Ya, inilah bahayanya. Ya, HP bisa mendatangkan keberkahan, bisa mendatangkan kemudaratan, tergantung siapa yang pakai. Ya. Engka tau ipenjara gara-gara HP. Engka tau, ya, sibangku gara-gara HP. Maka ini perlu kita cerdas-cerdas menggunakan ini. Ya, taroi siri aleta. Akko aleta tataroi siri, maka tentu kita akan cerdas. Maccaki, ya. Aga iya sitinaja, iya tona ro rijama. Aga sitinaja, iya tona rijama. Kemudian yang terakhir, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Narekko sappaki pallapi aga-aga, sappaki pake-pake kaminang makanja, makkedai anre gurutta, ya, makkedai anre gurutta Habib Syekh, pake-pakeang kaminang makanja'e, iyanaritu salawa'e. Iya. Meloki masempo dalle'ta, tapamegai salawatta. Meloki nawereng Puang Allah Ta'ala assalama-salamakeng, tapamegai salawatta. Meloki napattuju jama-jamang linota Puang Allah Ta'ala, tapamegai salawatta. Meloki nalomoang Puang Allah Ta'ala urusan linota, tapamegai salawatta. Ana'ta de' namelo mengkalinga ada, tapamegai salawatta. Lakketta kajokka-jokka tengnga benni elei penalesu, pamegai salawatta. Beneta talliwe' nenna'na, pamegai salawatta. Salawat. Makkeda anre gurutta, minimal 1000 sehari. Minimal 1000 sehari. Berkahnya, ya, barakka'na, ya, segala sesuatunya Allah mudahkan. Itulah yang bisa kami sampaikan pada malam hari ini. Mello addampengka maraja narekko engka atassalakku lao ri pada ridi maneng. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana walakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma ghafir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma akrim hadzal ummatal muhammadiyah bi jamili awaidika fid darain. Ikraman liman ja'alta min ummati sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.